Сынтәа Аԥсны актәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ҳмилаҭ рзы иԥсҿыхгахаз аԥхьагылаҩ игәалашәара иазку аиҿкаарақәа. Иахьатәи Владислав дуӡӡа ибаҟа аартра далахәуп Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, Гәдоуҭа араион ахада, ахада ихаҭыԥуаҩ, араион аизара аиҳабы, атәылахьчара аминистрра, абарҭ зегьы ҳаԥсуа интеллигенциа, Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы, Аԥсны анацәа рхеидкыла аиҳабы, Гәдоуҭа араион анацәа рхеидкыла аиҳабы, иара убас иахьатәи ҳара ҳбаҟа аартра далахәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада иԥшәма Светлана Родион-иԥҳа Џьергениа Арӡынба. Абас еиԥш интәыла имҩаԥысуа иахьа ҳара ҳзыҳәагьы, ҳауаажәлар рзыҳәагьы иҭоурых дуӡӡаны еснагь иаанхоит. Хәымз раԥхьа Гәдоуҭа араион Жәындәрыԥшь ақыҭа анхацәа рхаԥшьгарала иӡбан ақыҭаҿы Владислав ибаҟа ақәыргылара. Уи аус аҿы гәеиҭакра ҟамҵакәа, ари ахаԥшьгара адгылара ду аадырԥшит ақыҭа алахәылацәа. Уи ҳазлацәажәартә иаҳҭахыз ҩ-зҵаарак ракәын. Раԥхьа иргыланы, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз, ихынҳәыз, 72-ҩык иҟаз иахьа аӡәгьы дыҟаӡам. Убарҭ рбаҟа азыҳәоуп ҳара ҳаиқәшәара раԥхьатәи изхацыркыз. Уи азҵаара ҳаналацәажәа аамышьҭахь, абри азҵаара Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны раԥхьатәи аҳәынҭқарра ахада, абри ибаҟа алацәажәара. Ари даара гәахәарала иҳадаҳкылт, аха аҭакԥхықәра иадызгьы аамдыруази, ҳалаганы иҳалымшакәа, ажәлар ираҳаны, абраҟа еиқәшәаз зегьы абас рҳәеит: араион аӡәгьы егьиаҳҳәаӡом, Аԥсны аиҳабыра уи азы ҳрыҳәаӡом, ҳара ҳхала, ҳара ҳарџьала, иалҵны иҟоу ҳаҷкәынцәа, ақыҭаҿы иҟоу, еиҳараӡак аибашьра аветеранцәа, иахьа ҳаҟоуп, аха уаҵәы ҳаҟаӡам, уаҵәы ҳаҟоуп, аха уаҵәы ашьҭахь ҳаҟаӡам. Абри убасҟаара агәцакра азыруит, даара гәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит. Ари аҩыза ахҭыс алахәхара насыԥ дуны ирыԥхьаӡоит Жәындәрыԥшь ақыҭа иқәынхо зегьы. Аус аиҿкаараҿы игәцаракны ажәа аганаҿы даанымхаӡакәа, ацәк еиԥш иазааԥсеит. Иахьа ҳқыҭа дуӡӡа абри аныҳәа имҩаԥаҳго, зхы алазырхәыз зегьы аамҭа ԥшааны иаҳзааз даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абзиара шәықәзааит зегьы, лымкаала Светлана иԥшәма абра быҟоуп, агәабзиара агәамч ҳазшаз ибаҭәеишьаат, ақәра дуӡӡа ныбҵаат. Иҟалаат Аԥсны аҭынчра, ҭаамзила шәзиаат зегьы. Аиааирақәа ԥхьаҟа ҳгәы Анцәа ҳҟаиҵаат. Абаҟа аҭыԥ ахьазалху уанахәаԥшуа, иубоит ҳмилаҭ знысхьоу арыцҳарақәеи ақәԥарақәеи зегьы зыршаҳаҭуа, хаҭа-хаҭала абаҟақәа рҭыԥ шааныркыло. Урҭ рыгәҭа иахьа иаартын аскульптор Витали Џьениеи архитектор қәыԥш Салима Малиеи аус здырулаз Аԥсны актәи ахада ибаҟа. Ҳаԥсуа жәлар еиқәзырхаз, аԥсреи абзареи ҳанҭагылаз аамҭа азыҳәаны, ҳаԥсуа жәлар ҿызхыз уи изыҳәан еиҳау, иуҳәои, иҟоуҵои, иууои. Ари ҳа ҳзыҳәан Анцәа даҳзааишьҭын, ҳажәлар еиқәирхеит, иахьа уажәраанӡа ҳаҟоуп. Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы Гәлик Кьычбеи, Гәдоуҭа араион анацәа рхеилак аиҳабы Емма Ермолови, Жәындәрыԥшь аԥацәа, аибашьцәа ветеранцәа, Аԥсны афырхацәа Чалмаз Мирони Асҭамыр Аҩардани Владислав Арӡынба ибаҟа аартра раҭәашьан. Ари ҳара ҳзы, анацәа рзын мацара акәӡам, ақыҭа азын мацара акәӡам, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо азыҳәан ари даара гәадура дууп. Владислав Григори-иԥа ус иҳәон, аиааира згаз анацәа роуп ҳәа. Уи ус иҳәон Сулҭан Сасналиевгьы. Ииашазаргьы ҟалап, избан акәзар, урҭ ирыхшеит Аԥсны афырхацәа, ҳара ҳтәыла зыхьчаз, аиааира ҳзаазгаз, ахьыԥшымра ҳзаазгаз. Абри абаҟа ақыҭаҿы егьааӡагоуп, егьҿырԥшыгоуп, изызҳауа аҿар рзыҳәан ари даара акрызҵазкуа хҭыс дуӡӡоуп. Ари нахысгьы аԥсуа жәлар ирхырымгаат ҳазнысыз аибашьра амҩа, иҟазаат аҭынчра. Анаҩсан Асҭан Бениа даԥхьеит иеизаз рҿаԥхьа Владислав изикыз ихатәы жәеинраала. Ицоит аамҭа, исызнымкыло сара. Мап, иаҳхашҭуам уи амш ҳара, ашәышықәс ҵыргьы лаҵара. Ҳгәы зырҿыхо, амцахә змырцәо, ҳВладислав лаша иҵәахә. Шаҟа ҳагу, шаҟа ҳцәыӡхьоу, уа иуздыруам нас еиҭах. Уа уабаҟоу, дад, уабаҟоу? Иҳаҳаӡом убжьы. Нас иахьамуа жәҩан ҳуахьчароуп, ҳуахьчароуп, дад, лассы. Уриааит ақырҭуа фашистцәа, иқәцан иушьҭит аӷацәа. Иуахьчеит ҳабызшәа, ҳкультура, еиқәурхеит ҳаԥсынра. Иаҳзаанужьит Анцәа идгьыл, ухьӡ каҳмыршәроуп шьҭа ҳара. Ҳҽадцаланы иҳахьчалароуп ҳа ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынра. Ас еиԥш иҟоу ахаԥшьгара иамоу аҵакы атәы иқәгылараҿы иҳәеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа. Владислав Григори-иԥа 1941–1945 шықәсақәеи иара имширеи иааиреи еиқәшәаны иҟоуп, ишыжәдыруа. Ари ҳара аԥсуаа ҳазынтәык зегьы ҳазыҳәа гәадуроуп. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Жәындәрыԥшьаа. Сара гәык-ԥсыкала ишәзыҟоу уаҩԥсуп. Абри ԥсыуа қыҭак аҿы макьана Владислав ибаҟа иаҳазмыргылац, шәара иахьа абра зегь раԥхьаӡа абра иахьаашәырҵаз абри азыҳәа схырхәан аԥсшәа шәасҳәоит, сшәыкәыхшоуп. Абри иаҷыданы Владислав Григори-иԥа даараӡа ҳаизааигәан, 12 шықәса аус еицаҳуан. Сара раионк аҿы сыҟан, иара Аԥсны деиҳабын. Иааԥсара, игәамч, иуаҩра дуӡӡа Аԥсны анаука азыҳәангьы ахацәа ӷәӷәақәа иаԥхьа иргыланы ахақәиҭра иаҳзааигаз ианцәа ду сиҳәоит, аԥхьаҟа аҵеира иаҵагылоу иныҟәыргартә еиԥш, иԥхасҭартә еиԥш абас Анцәа иҳәа. Жәындәрыԥшьаа ргәырӷьаратә мшы рыцеиҩишеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ҳаҭыр зқәу еизаз зегьы, Жәындәрыԥшьаа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ахҭыс ду. Владислав Арӡынба ихьӡ зҳәо абаҟа Жәындәрыԥшьаа иахьшәымоу даараӡа шәеигәырӷьартә ҳаҟоуп. Есқьынагьы ҳара ҳажәлар аҭоурых атәы ҳҳәозар, ахҭыс дуқәа ҳамԥыхьашәон. Абри аҭоурых иалҵыз Владислав ҳара ҳзы дшымшхаз, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш зырҽеиз аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы дахьҳамоу Анцәа дҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Есқьынагьы шәанеизо, абзиарақәа рзы шәеизалааит. Ахҭыс дуқәа ҳанрылацәажәо, ахҭыс бзиақәа ҳанрылацәажәо, Владислав иеиԥш зыхьӡ ҳгәалашәо ахьҳамоу ҳара ҳбеиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҽаанбзиала шәнеиаат! Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак аиҳабы иахьа Жәындәрыԥшьаа иҟарҵаз ашьаҿа аҿар рааӡара аус аҿы ҳмилаҭ рзы акрызҵазкуа акы акәны дахәаԥшуеит. Раԥхьаӡатәи Аԥсны Ахада, аԥсуа жәлар раԥхьагылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ акамыршәра азыҳәаны ақыҭа Жәындәрыԥшь абаҟа иаадыртыз иазкны, Владислав Григори-иԥа Арӡынбеи Аиааира 80 шықәса ахыҵреи 1941–1945-еи еимаданы иҟалеит. Ари акрызҵазкуа усуп. Дышбаҟаз, иҟазшьази? Ҳара ишбаҳдыруа, дышбаҳдыруа Владислав Григори-иԥа? зегь раԥхьа иргыланы, исҳәарц исҭаху убри ауп. Уи дунеихаангьы аԥсуа иҭоурых аҿы зыхьӡ кашәара ақәым ауаҩԥсы ауп дзаҳԥхьаӡо. Иҟоуп убасгьы даҽа шьоукы-шьоукы. Сара схы нарханы исҳәоит. Хәҷык инахьшьшәа анахь днаԥшуашәа, арахь дааԥшуашәа иҟоу ауаа, урҭ хәҷык заԥсуара пату ақәзымҵо роуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Избан акәзар, аԥсуа иажәа иалоуп: аиха иаҿухыз аихашәа ибоит ҳәа. Изыҟаҳҵои уи аҩыза? Ари ихьӡ хәашьра амаӡам дунеихаан. Нестори иареи рҩызцәа ҳАԥсны иазгылоу Анцәа иҟаиҵааит. Владислав ихеигаз ари аҟара аибашьра ҳаҟәыҵп, аибашьра ашьҭахьҟа инҳажьуа. Аха иара 1999 шықәса рзы Москва дықәгыланы асессиаҿы данцәажәоз, Владислав убраҟа иқәгылара амацара заҵәык ала Аԥсны аҭоурых аҿы ихьӡ кашәара ақәымкәа инхон. Аха уи еиҳазгьы ҟаиҵеит Владислав. Абри есқьынагьы ҳахәаԥшуазароуп, ахә ҳшьуазароуп. Иҟамлароуп уи аҩыза аԥсҭазаараҿы. Ажәлар рыԥхьагыла, ажәлар рыԥхьагыла иоуп. Аиааира ҳзазыргаз иоуп. Уи аԥсҭазаараҿы ҳахәыҷқәа амҩа ианызҵаз иоуп. Ҳара ҳахьыҟазаауаз ҳзымдыруа ҳанхаргьы ҟалон. Аха иара еилиршеит. Даара политик дук иакәым, дполитикхеит. Зегьы рицәа иалт, зегьы ришьа иалт. Иԥсуаз зегь рыцыԥхьаӡа дак-дак илԥсаауан аибашьраҿы. Аха зегьы дыриааит, аха ичымазара дахьзымиааиз ҳгәы иалоуп. Уажәы нахыс ажәлар абарҭ иазынхаз абра абри аҭыԥ аҿы, Џьума, уара, ақыҭа ахадара, иҟашәҵаз даара ахә ҳаракны ишьоуп. Избан акәзар, ари иҩызцәа иахьабалак иналукааша қыҭа дук акәны иҟазар, аха қыҭа зхәыҷугьы шәара шәџьеихыра еибыҭан иҟашәҵо, абри ахьӡ кашәара акәымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Жәындәрыԥшьаа иаадыртыз абаҟазы ҷыдала иҭабуп ҳәа ралҳәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аишьцәа Езыгәбаиаа ран Ҭамара Езыгәбаиа. Сҵысны сыҟазар сыԥрыр ҟаларын, убасҟак сгәы иаахәеит. Ҭабуп, ҭабуп. Парк Славы иҿы аԥхьа иҟарҵараны иҟаз абаҟа абра игылоуп, абаҟа убра идыргылараны иҟаз. Аԥхьа ҳара аиааира злаҳгаз агәымшәара ҳаман, агәыблыра, аидгылара. Убри зегь Анцәа иҳаиҭо дарагьы Анцәа иҟаиҵап. Исҳәар исҭаху, уаҳа Аԥсны аӡә дҭахо иҟамлааит. Аибашьра ахаан иҟалоит ҳәа сыҟам. Агәымшәара шҳамоу еиԥш, убас агәымшәара егьараангьы иҳамазаауеит. Ҳара аԥсуаа адгьыл ҳазҭаз Анцәа иоуп, Анцәа инапаҿы ҳаҟоуп. Убри ҳхамышҭуа Анцәа иҟаиҵааит. Гәдоуҭа ақалақь администрациа ахьӡала ҷыдала Жәындәрыԥшьаа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Гәдоуҭа ақалақь ахадара аиҳабы Валери Аҩӡба. Ҳахьгылоу ақыҭа аҭоурых дуӡӡа змоу қыҭоуп. Иашаҵәҟьаны, Аԥсны аҟазаара-аҟамзаара аныҟаз, Анцәа иаҳзааишьҭыз раԥхьаӡатәи аҳәынҭқарра ахада азҵаара аныҟаиҵоз, уи ҳхашҭыр ҟалаӡом, шәыгәы иаанагои, аҿар ҳәа иажәақәа ахаан исхашҭуам. Уара ҳудгылоуп, уара иуҳәо ҳазыӡырҩуеит, иҳәеит. Аибашьра ижәдыруеит, еилгеит, абра саԥхьа иқәгылаз шырҳәоз, иԥслакгьы убарҭ рхьаа, рџьабаа, ани аби реиԥш иара абас иҟаиҵон. Иахьа абраҟа иеиҿышәкааз Џьума Махаҭ-иԥа, ақыҭа аиҳабыра, ашкол хәыҷқәа, аветеранцәа зегьы иқәынхо зегьы Жәындәрыԥшьаа рҿаԥхьа схырхәоит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари аԥсуа аҭоурых адаҟьақәа рҿы даара аҵакы змоу аҭоурых аҿы инхоит наӡаӡа. Иҟалааит убас аԥсҭазаараҿы уаҳа иҿыцу. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи ахьчацәа ираԥхьагылаз, зыхьӡ ҳҭоурых наунагӡа иагәыласахаз, зыжәлар рыбзиабара иаԥсахаз, ҳхақәиҭра иасимволхаз Владислав изкны, ҳажәлар ирылдыршалакгьы гәышьҭыхгоуп, игәадуроуп. Имчи игәаӷьреи иаԥсуареи рыҩаӡара ҳмилаҭ иахьаԥсахаз иазгәдууны. Фаина Матуаԥҳа, Тимур Гогохиа, Абаза аканал азы.